Halo teman-teman, kalian sudah tahu kan apa itu virus corona? Ya, benar. Virus yang sering kita sebut COVID-19 ini sering bepergian loh, bahkan sampai keliling dunia. Dia adalah virus yang bisa membuat kita sakit, teman-teman. Jadi, kita harus hati-hati ya. Gejala umumnya adalah panas, batuk kering, flu, dan sesak nafas yang seringkali diikuti pusing dan nyeri. Virus ini juga bisa menular loh, tapi teman-teman harus tahu ya bahwa dia nggak akan datang ke teman-teman yang menerapkan kebiasaan sehat. Jadi kita bisa terhindar darinya. Nah sekarang yuk kita lakukan cara mencegahnya sambil menyanyi lagu kebiasaan sehat berikut. Etika batuk dan menjaga jarak. Halo, apakah kamu akan sekolah? Ya, tentu. Batuk-batuk. Saat batuk pilek ingin ku lakukan keras. Bahaya. Halo semua teman di sekolah. Ku ini ku bermain. Hei, jangan lupa. Saat batuk, tutup mulut dan hidungmu, ke sikumu. Saat ramai, jaga jarak, 2 lengan, semuanya. Aku bisa, kamu bisa, kita bisa melindungi. Jangan lupa etika batuk dan menjaga jarak ya.